wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina nabiyina wa maulana Muhammad ibn Abdullah al-Qa'id billah adada ma fi ilmillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam radhiyallahu anhu ila hadratil mukarramin para jamaah majlis shalawat Muhammad Mustafa bin Nabi Muhammad perempuan, para pengharap syafaat Nabi Muhammad, para perindu Rasulullah SAW, para pecinta Nabi besar Muhammad SAW. Insyaallah semuanya langkah kita, hadirnya kita, duduknya kita di tempat ini, di rumah ini, mudah-mudahan selalu mendapatkan pandangan rahmat, ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, untuk mempersingkat waktu seperti biasa, mari sama-sama kita isi majelis kita, rutinian kita dengan diawali pembacaan Rafiqul Idrus. Lalu insyaallah nanti akan dilanjut dengan pembacaan Maulid dan dilanjut dengan pembacaan sholawat Nabi. Insyaallah nanti terakhir kita akan sama-sama mengulas dan membahas daripada salah satu kitab seorang ulama yaitu Sahihul Ibad, lalu nanti insyaallah diakhiri dengan doa penutup. Maka dari itu mari sama-sama pasang niat kita, hadirkan hati kita, kita sama-sama isi majlis kita dengan pembacaan Maulid sampai akhir acara. Terutama tidak ada yang ngobrol, tidak ada yang berbicara, setiap bacaan-bacaan dari awal sampai akhir agar sama-sama bisa membaca dan mengikutinya secara bersama-sama, sehingga mudah-mudahan barokahnya Latif, barokahnya Maulid, barokahnya sholawat, apa-apa yang menjadi keinginan, cita-cita kita, maksud kita mudah-mudahan diterima dan diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. على ما نوينا وعلى من ومشيخنا وأساتذتنا ومعلمينا وعلى من أولي رسولها والعلماء وعلى مسلمنا وأسلافنا الصالحين وعلى مسلمنا وخاصة في هذا المجلس المبارك وعلى مسلمنا اللهم اجعلني أدنى في نادي وعملنا في أعمالي وأنزلنا في أمرك وأجابنا في أجابه وأجابنا في أجابهم بيد السهالة والجمال والرياء والمغنى والخلاصة والبركة والسلام والسلام والشفاء كرسيها كامل سمتها بجاه البرية سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نسألك إجابة لكل نية صالحة لخير الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم البني على نية حفظ الظاهر والباطن والنفس والأهل والأولاد والمال والدين والدنيا والآخرة. ثم البدء إلى حضر النبي المصطفى رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وذريته أهل بيته أجمعين. ثم خصوصا صاحب الراتب سلطان الملا وإمام الأولياء كسلك بسبب سبحانه سبحانه النبوة حبيب الله بن أبي بكر على يدرس ولا لسلة الأكدى ولا هو كذلك ولا هبالي ولا هدف سيارة المسلم ولا لها نظرياته مجامع سلسلة العيدروزية وأن الله يتكشاهم بالرحمة والمغفرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وما كسبت عليها ما كسبت ربنا إننا في ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي واكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير أنا يا الله بنجرى من الرحيم تسوي كل خافق من أمراض سقيمة ألا يا الله بنجرى من الليل الرحيم تداوي كل ما من أمراض سقيمة ألا يا الله بنجرى من الليل الرحيم تداوي كل ما من أمراض سقيمة اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وآله اللهم صل على محمد يا ربي صل على النبي اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن الصحابة اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن
الأنبياء سلالا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم المشايخ اللهم صل على محمد يا ربي وارحم الأئمة اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم المسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحم المسلم اللهم صل على محمد يا ربي واغفر لي ذنوبي اللهم صل على محمد يا ربي واستر لي عيوبي اللهم صل على محمد يا ربي واكشف لي قلوبي اللهم صل على محمد يا ربي واغفر لي كل معدي اللهم صل على محمد يا ربي واصلح كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا برحمتك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم أشرق نور الله وظهر كلام الله وشبت أمر الله ونفذ حكم الله واستعنت بالله وتوكلت على الله وفوضت أمري إلى الله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تحسنت بالله وبخف لطف الله وبلطيف صنع الله وبجميل ستر الله وبعظيم ذكر الله وبقوة سلطان الله دخلت في كلام الله واستجرت برسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وبرأت من حولي وقوتي واستعنت بحول الله وقوته اللهم انصرني في نفسي وأهلي ومالي والدين والدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة حضر حبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا نبينا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أزواجه وذريته وحبيبه جميع شهداء وأصحاب رسول الله سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أصحاب رسول الله أجمعين ثم إلى رحمة المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة الرضا وسيدتنا فاطمة الزهراء وأمهما سيدنا الحسن والحسين وأصحابهما فرحينا ومن منتسبين علينا في درجاتهم من الله يعني درجاتهم في الجنة ويغفر يمدنا ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم نفعاتهم ومدادهم في الدين والدين والآخرة واجعلنا وإياكم من حزبهم وارزقنا محبتهم واضربنا من لديهم وأسرنا في زمرتهم في سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
الفاتحة إلى حضرة الرسول المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي البعناوي وصلي وإبراهيم جميع ساداتنا على أبي علي وزير الفقيه المجمعين ثم خصوصا له صاحب الراتب سلطان الملا وإمام الأولياء كسر كافر صمد السماء صباح النفوس سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر على عدروس ولا سداد الأقدار الحبيب بكرني والحبيب علي والحبيب سيد والحبيب حسين وأولادهم وذريتهم وجميع سلسلة العدروسية خصوصا من الروح العارف بالله الإمام القدس المجيد قدس المشهور سيدنا الحبيب حسين بن أبي بكر على عدروس وتلميذ سيدي شاجد الرجال مطلب بدن جكلدا وإلى حضرة الرسول الحبيب عدروس بن حسين عدروس سيد الأنبادية وإلى حضرة سيدنا عبد الرحمن بن مصطفى بن صحيح مصير وإلى حضرة سيدنا عاقل بن عبد الله بن ألف بن إسماعيل بن حاسم عن عدروس كبر سيدي بشر خنجة وإلى حضرة سيدنا حبيب محمد بن حسين عن عدروس بن أنصر الربيع وابنهما سيدنا عبد الرحمن بن سيد بن محمد بن حسين عن عدروس الربيع وإلى حضرة سيدنا حبيب جعفر بن أحمد عن عدروس برواقلدة وابن سيدنا حبيب علي بن جعفر بن أحمد عن عدروس صاحب البدوبة ماليزيا وصالحهم وفرائهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين وأن الله يغفر لهم ويرحمهم يعني درجاتهم في الجنة ويرضنا ويمدنا ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. خصوصا الرسول الأولياء بالرحمن والصمدان والنوراني محي الدين سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره والنور العزيز صالح مبرم إلى حضرة سيدي شيخ الإمام بن حسن الساجري وإلى حضرة سيدي شيخ الإمام التازي سيدي إبراهيم تازي خصوصا إلى حضرة الله سيدي شيخ الإمام عبد الله القرطبي إمام قرطبي صاحب النية وصالحهم وفرائهم وأخذنا من أهل سر دعوتهم وصالحهم وفرائهم وذل الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء المسمى ولي الصلاة في تناجوا وصالحهم وفرائهم وذل الحقوق عليهم أجمعين خصوصا إلى حضرة الله صاحب الولاية إلى الولاية الإمام القدس المكتوم سيدنا عبد الله بن محسن محمد العطاش ولا دوه تلميذ سيدنا أبي علي بن محمد بن دار الهدم والأكرم إبا وصالحهم وفرائهم وذل الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى حضرة شيخنا محمد خليل بن عبد الهادي البنكري المدوري وصالحهم وفرائهم وذل الحقوق عليهم أجمعين خصوصا إلى حضرة الله سيدي سيدي هجي ذليل شمس العارفين ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي ذليل أسد شمس العارفين ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي أحمد سفيان مفتاح العارفين ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي محمد بن إمام ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي محمد بارزي ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي زبيري ولا سيدنا الله هجي محمد حسن كينغو ولا سيدنا الله سيدي سيدي هجي زين العلمي ولا سيدنا الله سيدي إسماعيل بن عثمان بن جد اليمني المكي وإلى سيدنا الله السيد أبويا محمد بن علوي بن عباس المالك الحساني وإلى سيدنا الله سيدي ياسين بن عيسى الفادني وإلى سيدنا الله سيدي محمد أمين قطبي وإلى سيدنا الله القدوة في الطريق بن أحمد سكة جدة وصالحهم وبرائهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى حضرة الله العارف العلامة سيدي هدي محمد عثمان الإسحاقي جدي كروة وابن سيدي زكي هدي أحمد أسرار الإسحاقي قرندي وصالحهم وورائهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى حضرة الله تطبيق صاحب الدار سيد الحبيب بكر بن أحمد المرسي الكرسي وإلى حضرة سيد الحبيب صالح بن محسن الحامد تنقل وإلى حضرة الحبيب جعفر بن زكي وسيد زكي حجي عبد الحامد عبد الله بن عمر بشير بن بزروان وإلى حضرة سيد الحبيب بن زكي بن أبو بزروان وصالحهم وورائهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والصحداء والصالحين والعلماء العاملين والأئمة الراشدين أينما كانوا وحلت أرواحهم ومن تمناها هنا في سبابهم ولأجلهم وأن الله يغفر لهم ويرحمنا بدرجاتهم في الجنة ويغفر من
امدنا علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وفحاتهم ومدادهم في الدين والدين والآخرة بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. كما علينا أرواح والدينا ووالدكم ومشايخنا ومشايخكم ومعلمينا ومعلميكم ثم إلى أرواح أموات جميعا للقبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى الأرواح. الأرواح إلى الأرواح من اتمنى هؤلاء بسببهم ولأجلهم وأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة والشهادة والنعمة والشفاعة وأن الله يجعل في قبورهم روحة والريحة والفسة والأمان والرضوان والبشارة واجعل في رفعتنا مع سيدي ولد أدنى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأن الله يجعل جنة مثواهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة الجسد والصائب والجزاز زي المجيد مزيد مزيد جميع كلها ظاهر فاتنا زل محمد فهمي بيان بهذا الجمال على ضوء الأعمال في الشغل سنة تنشر أعمال فيكم وعافية ظاهر أبواتنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة خصوصا للروح العارف الله الإمام الفقه الكامل الواسل الموصول سيد الحبيب علي بن محمد بن حسين عبد الله بن شاه الهبزي وبني سيد الحبيب علي بن علي الحاج بن صحيح صلاة وابنهما سيد الحبيب أحمد بن الحبيب محمد أنيس بن علي بن علي الحاج صحيح صلاة وصالح المبارك عبد الله يأخذ له محمد درجات بجنة وأن من علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah. Sama-sama sudah kita awali majelis kita dengan pembacaan Rafiqul Idrus, lalu dilanjut dengan pembacaan Maulid hasil tuturan, lalu baru saja sama-sama kita akhiri dengan pembacaan sholawat. Mudah-mudahan yang kita baca ini diterima oleh Allah,
didengar oleh Allah. Pahala setiap huruf yang kita baca mudah-mudahan Allah sampaikan kepada almarhum almarhumah, keluarga, orang tua, saudara kita semua. Amin. Sehingga sebab kita duduk di pengajian, duduk di majelis, sebab kita baca ratib, sebab kita baca maulid, baca sholawat, mereka semua dikasihkan ampunan rahmat dari Allah. Diberikan tempat yang paling indah, paling mulia di sisi Allah, itu tempat yang dimana di dalamnya bersama Nabi besar Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelumnya saya mohon maaf bahwa pembukaan minggu kemarin saya tidak bisa turut hadir karena saya mengantarkan salah satu keluarga untuk menimba ilmu di Jawa Timur. Yang mudah-mudahan yang sedang menimba ilmu ya di Jawa Timur ataupun keluarga kita, anak-anak kita semuanya yang sedang mondok, mudah-mudahan Allah kasih buka pemahaman ilmu agama. Amin. Dikasih ilmu manfaat barokah luas oleh Allah, dan mudah-mudahan bisa angkat derajat orang tuanya baik dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka saya minta maaf kemarin tidak bisa ikut majlis pembukaan. Tapi alhamdulillah qadarullah atas izin Allah malam ini sama-sama kita sudah bisa berkumpul kembali, dan insya Allah kedepannya akan sama-sama kita giatkan kembali rutinan kita yang seperti biasa yang sudah ditetapkan, akan diisi dengan beberapa nasihat-nasihat yaitu dari dasar kitab para ulama-ulama. Salah satunya malam ini tugas saya untuk menyampaikan nasihat. Sebenarnya bukan saya menyampaikan nasihat, tapi saya menyampaikan nasihat-nasihat para ulama dengan lewat kitab yang namanya Nasaihul Ibad. Kitab Nasaihul Ibad ini itu di dalamnya menjelaskan tentang fadailul a'mal, tentang keutamaan, kemuliaan, baik dari zaman dulu sampai nanti hari kiamat. Nah, di dalamnya dijelaskan tentang hadis-hadis Nabi, tentang ucapan-ucapan nasihat para sahabat-sahabat Nabi dan para ulama. Kitab ini apa nama kitabnya? Ibu, kitab apa namanya? Nasaihul, nasihat-nasihat untuk orang-orang atau untuk hamba-hamba Allah. Jadi ini kitab menasihati kita semua, termasuk nasihatin saya ini kitab. Ya. Kitab ini di dalamnya menjelaskan tentang keutamaan-keutamaan, dan kitab ini di dalamnya banyak sekali hadis, asar, ucapan sahabat Nabi dan para ulama. Nanti sama-sama kita bahas, mudah-mudahan dapat manfaat dari kitab ini. Nah, kitab ini disusun, dikarang oleh siapa? Salah satu wali kita, salah satu ulama kita, itu Syekh Nawawi bin Umar Al-Jah, atau biasa kita gampang nyebutnya Syekh Nawawi Banten ya, Syekh Nawawi Banten Panara. Beliau ini yang menyusun kitab Nasaihul Ibad ya. Beliau yang menyusun kitab Nasaihul Ibad ini salah satu guru dari salah satu dari sekian banyak ulama di Indonesia. Nah, salah satunya kita punya ulama ya Madura, Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan ini salah satu muridnya Syekh Nawawi. Maka atas mudah-mudahan kita mengambil keberkahan dari gurunya, para guru-guru kita, para ulama-ulama kita. Baik, untuk mempersingkat waktu, saya akan bacakan kitab ini, lalu nanti insya Allah setelahnya akan saya terjemahkan dan saya akan jelaskan tentang uraian-uraian hadis-hadis Rasulullah SAW dan para asar sahabat dan qaulnya para alimul ulama. Baik, sebelum sama-sama kita buka, kita kaji, kita kirim Fatihah khususnya kepada Syekh Nawawi dan untuk para ulama-ulama kita, para guru-guru kita semuanya. Mudah-mudahan kita tetap berada di rombongan para guru-guru, para ulama-ulama kita. Fatihah.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, sebelum sama-sama kita buka, kita sama-sama baca doa niat untuk sama-sama mencari ilmu, mengkaji ilmunya Allah yang suci, mencari ilmu daripada warisan Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan apa yang kita baca, yang kita bahas ini bisa kita terima dan kita amalkan ya, untuk keluarga kita dan untuk saudara-saudara kita umumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tazkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hassu 'ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalah 'ala al-khair ibtigha'an wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabi subhanahu wa ta'ala. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيان ألفاظ الانتهاء على الاستعداد ليوم الميعاد. في بيان ألفاظ الانتهاء, di dalam menjelaskan tentang penamaan salah satu kitab ini, ala istiqdadi yaumil mi'ad, yang mana tujuannya untuk persiapan di hari kemudian. Artinya kitab ini menjelaskan tentang nasihat-nasihat yang mana tujuannya untuk persiapan nanti kita baik di alam barzah ataupun di hari kiamat. Wa as'alullah al-karim an yadfa bihil muslimin wa yaj'alahu zakhirah ila yaumiddin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tusannu 'inda ibtida'i kulli umurin محكرا فإن تركها في أولها آتى بها في أثنائها بقول بسم الله في أول وآخره. الحمد لله في كل حين أي زمان قل أو أكثر أو أوفى. والصلاة على رسوله أشرف الخلق البريات. هذه منبهات على الاستعداد ليوم الميعاد. فإن منها ما يكون مثنى ومنها ما يكون ثلاثيا إلى تمام الأسرة. وهو بن عباس بن عثمان المشايخ متصلا إلى أبي الذر الغفاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظلموا. يا عبادي كلكم ضل إلا من هديته فاستهدوا بأهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلى من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلى من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لو لم تبلغوا ضرا فتضرني ولم تبلغوا نفسي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنساكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنساكم وجنكم كانوا على أفجار قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنساكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا ما كان ينقص المخيط إذا أدخل البعض. يا عبادي إنما هي أعمالكم وأحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ini sama-sama sudah kita baca.
Yang pertama, bahwa menjelaskan di dalam kitab ini nasihat yang pertama tentang ucapan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atau hadis qudsi. Ucapan Allah, nah, saya baca secara langsung, secara semua, karena memang agak panjang hadis qudsinya. Yang di dalam penjelasannya, notabene-nya Allah itu memanggil, wahai hamba-hambaku, apabila kalian menginginkan sesuatu maka datang dan mintalah kepadaku. Wahai hamba-hambaku, Allah ini mengingatkan kepada kita. Wahai hamba-hambaku, apabila kalian sedang ditimpa musibah maka datanglah kepadaku dan mintalah kalian keluar setiap musibah, dari setiap musibah yang kita alami. Lalu Allah menyatakan kembali dengan sekian banyak pernyataan. Nah, salah satunya di akhirnya, setiap apa-apa yang datang yang baik maka dianjurkan bagi kita untuk memuji Allah. Waliyahmidallah, untuk memuji Allah dengan kalimat alhamdulillah. Seperti contohnya kita bisa melakukan kebaikan, seperti kita bisa hadir majelis ini, nggak semua orang bisa hadir majelis. Nggak semua orang bisa melangkahkan kakinya ke tempat-tempat baik, melainkan ini atas izin dan karunia dari Allah. Maka sepantasnya kita mengucapkan kepada Allah dengan ucapan kalimat alhamdulillah, segala puji bagi Allah karena sudah menakdirkan kami untuk bisa hadir di salah satu majelis yang mulia. Wa man wajada ghairal dzalik fala yalumanna illa nafsah. Maka kalau kita melakukan hal yang di luar kebaikan, maka takutlah kalian, nyesallah kalian, ya khawatirlah kalian, karena boleh jadi ketika itu Allah sedang murka kepada kita, sedang marah-marahnya kepada kita, sehingga kita tidak bisa berbuat kebaikan. Maka Allah mengingatkan kembali kepada kita, setiap sesuatunya kita kembalikan kepada Allah, ya, sebagaimana di dalam Al-Quran dinyatakan oleh Allah, ya, iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang kalimat ini kan kita tahunya kan, wah ini ada meninggal, padahal enggak. Ya, orang sakit tadi, kalau kita dengar orang sakit nih, Ustaz, si fulan sakit, sedang ditimpa penyakit. Hal itu salah satu ayat, salah satu kalimat yang dianjurkan iza asobatu musibah. Kata Allah di dalam Al-Quran, kalau kalian ditimpa musibah, sakitkah, susahkah, kecelakaan, dan lain-lain sebagainya, maka kata Allah, qalu inna lillah, katakan oleh kita, kata Allah, katakan oleh kalian, qalu inna lillah, sesungguhnya kami itu milik Allah, segala sesuatunya milik Allah, wa inna ilaihi, dan semuanya pasti akan kembali kepada Allah. Maka ayat itu mengajarkan kepada kita, apapun masalah yang kita hadapi di dunia, baik itu sifatnya penyakit, musibah, susah dalam mencari uang, mencari nafkah, susah dalam keadaan masalah, semuanya harus dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebaik-baik tempat untuk kita kembali kepada Allah. Terlebih masalah kembalinya kita ketika meninggal dulu, kemana kita akan kembali? Ya. Mudah-mudahan kembali kepada pangkuan dan rahmatnya Allah, ya, tidak kembali kepada murkanya Allah. Maka pentingnya kita ngaji ini agar kita mendapatkan jalan selamat. Jalan selamat. Kadang-kadang kalau kita lihat orang yang meninggal dunia itu parah, padahal ketika sudah meninggal jalannya enak. Wancana yang maju tepak sakit, tepak ada umur melarat sesat. Cing orang rajin ngaji, lebih juga kebencian. Jadi bisa jadi itu cara Allah untuk menempatkan orang tersebut di tempat yang paling baik. Di dunia diperlihatkan kepada kita itu dalam keadaan susah, tapi boleh jadi di alam barzakh yang penuh dengan kenikmatan. Amin ya rabbal alamin. Makanya salah satu
cara untuk kita mencari keselamatan dunia dan akhirat itu dengan cara ngaji. Ngaji itu dari bahasa Jawa. Apa singkatannya? Ngaji ngatur ji. Orang yang ngaji maka teratur jiwanya. Orang yang nggak ngaji maka jiwanya nggak akan bisa teratur. Karena setiap orang yang ngaji dapat bimbingan dari para guru. Itu mengenai nasihat pertama tentang ucapan Allah, tentang hadis qudsi yang sebagaimana, wahai hamba-hambaku, aku haramkan zalim karena aku sendiri tidak berani untuk menzalimi diriku zatku sendiri. Wahai hamba-hambaku seluruhnya, kalian datang kepadaku dalam keadaan lapar, maka mintalah kepadaku, maka akan aku kenyangkan kalian. Kalian datang dalam keadaan penuh dosa, maka kau akan kembali dalam keadaan penuh pahala, penuh ampunan dosa. Ya. Maka setiap masalah yang kita hadapi harus kembalikan kepada Allah. Ustaz, saya punya masalah tapi nggak selesai. Saya udah zikir, ya udah sholat tahajud, ya kadang gitu. Sholat malam, katanya sholat duha mau pengajar rezeki. Kok saya nggak punya, nggak kaya. Ingat, kita itu dianjurkan untuk dekat, bukan memberikan hasil. Kadang-kadang kita lupa. Ya, kita itu hanya sebatas untuk melakukan, tapi masalah hasil tetap Allah. Makanya surga itu hak prerogatif milik Allah, bukan kita. Belum tentu orang yang ahli ibadah di dunianya nanti tempatnya di surga. Emang Ustaz? Iya. Karena surga itu haknya Allah, bukan hak kita. Maka ada riwayat pernah ada seorang ulama itu sampai dikasih tahu, orang ini ibadah terus, pokok ada betul kecuali ibadah itu pakai ya, sholat, ya zikir, wah ahli ibadah ini orang. Akhirnya satu waktu Allah perintahin malaikat, hei malaikat, kau turun ke bumi, kau turun ke dunia, kasih tahu ke hambaku yang ahli ibadah, kasih tahu kepada dia bahwa ibadah dia tidak akan ada hasilnya, karena tempatnya tetap ada di neraka. Turun ini malaikat kasih tahu, wahai hamba Allah, wahai orang yang selalu beribadah kepada Allah, ketahuilah setiap ibadah yang kau lakukan ini tidak akan membuahkan hasil, tempatmu akan pindah ke surga. Karena sekalipun kamu ibadah mati-matian, tetap tempatmu ada di neraka. Apa jawab orang ini? Wahai malaikat, sampaikan kepada Allah, aku ibadah tidak mencari neraka atau surganya Allah, tapi aku ibadah karena perintah yang Allah perintahkan kepada aku. Sholatnya, puasanya, zakatnya yang Allah perintahkan kepadaku, aku laksanakan atas dasar perintah, bukan karena ingin dapat balasan, baik itu surga ataupun neraka. Malaikat datang lagi, Allah, ya Allah, ini orang ibadah bukan nyari surga aman neraka. Ini orang ibadah siang malam bukan nyari pengen dapat nikmat surga, biar gak disiksa di neraka. Terus dia ibadah buat apa? Karena satu, bola nanda air pakor di mana? Masalah yang terima banjir apa jantah? Ya. Karena sudah diperintah sama Allah maka dijalankan. Karena perintah sifatnya harus dilakukan. Maka ketika itu pula Allah sampaikan kepada malaikat, kepada orang tersebut, sampaikan kepada ahli ibadah tersebut bahwa tempatnya sudah aku pindahkan, nanti wafat dalam keadaan husnul khatimah dan ditempatkan di surga. Maka setiap ibadah yang kita lakukan ini bukan tujuan untuk dapat surga, tapi semata-mata untuk menjalankan perintah Allah. Masalah diterima atau tidaknya itu milik Allah, hak Allah. Jangan kira orang yang sedekah rajin itu diterima, belum tentu. Kapan saat kalau nggak tentu nggak bisa diterima, karena yang tahu nanti Allah. Ya, tapi jangan khawatir, ada dua ibadah yang nanti semua ibadah itu disembunyikan sama Allah. Ada dua pahala di hari kiamat, nanti orang sudah meninggal dunia, sudah kiamat, sudah hancur, dikumpulkan di padang mahsyar. Ada dua pahala
ibadah yang nanti akan diumumkan oleh Allah di semua manusia, di depan semua manusia. Ini orang ini yang melakukan 2 hal ini akan melihat yang dari sekian banyak sholat nggak diumumin sama Allah. Ini orang ahli sholat, tapi jangan sampai nggak sholat. Ini orang nggak puasa, nggak diumumin. Tapi 2 perkara ibadah. Yang pertama, birrul walidain, orang yang bakti sama orang tuanya. Orang yang bakti sama kedua orang tuanya nanti ketika sudah beres dunia, di hari kiamat di pada mahsyar diumumin sama Allah. Inilah hambaku yang masa di dunianya berbakti kepada kedua orang tua. Diumumin, tidak ada yang mengalahkan nilai pahalanya. Yang kedua, as-sodaqah. Ya, puasa nggak diumumin sama Allah. Ini orang ahli puasa kan? Ini orang ahli ini, ahli zikir kan? Cuma 2 pahala ibadah yang nanti diumumin sama Allah di padang mahsyar, itu orang yang bakti kepada orang tuanya. Lalu yang kedua, orang yang sedekah karena Allah. Makanya mengirim doa ke orang tua nyampe nggak? Nyampe. Kira-kira kalau misalkan kita doain orang tua yang udah meninggal dunia, nyampe nggak? Nyampe apa enggak? Nyampe nggak kira-kira? Mau Arab doa juga lupa aja koleksi tadi. Hah? Nyampe nggak kalau kita Arab doa? Nyampe nggak? Hah? Doa itu kita doain orang tua kita yang sudah meninggal dunia, nyampe nggak? Nyampe. Nggak ada yang nggak nyampe. Nyampe. Orang mesen di Shopee aja bisa nyampe ke rumah, padahal kita nggak ke tokonya, benar nggak? Ya, kan barang dunia. Hanya barang dunia kita mesennya di Shopee, nggak ke tokonya kita. Barangnya nyampe ke rumah. Apalagi doa yang urusannya Allah nyampe ke orang yang sudah meninggal dunia. Tapi ada yang paling cepat nyampenya. Ya, kita doain orang tua, doain orang meninggal dunia nyampe doanya, tapi ada yang lebih cepat. Ada yang lebih cepat apa? Sodaqah. Makanya guru saya sering bilang, Ustaz, jadi apa? Baluin yang antum, setiap antum sedekah sekecil 1.000 perak, nawaitul sawab apa? Nawaitul ihda isawabiha ila ru'al marhum. Saya niat untuk menyampaikan sedekah, pahalanya buat almarhum siapa seperti itu. Nah itu lebih cepat dari doa yang kita punya. Jadi kalau misalkan kita doa sama kita sedekah, mana lebih cepat nyampenya? Lebih cepat sedekah. Kalau kita sedekah buat orang tua, sama kita doa buat orang tua, mana lebih cepat? Sama-sama nyampe, tapi lebih cepat nyampenya saudara. Mudah-mudahan Allah takdirin kita bisa selalu beramal saleh, sedekah buat orang-orang sudah meninggal dunia, dan bisa mendoakan orang-orang sudah meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Maka yang pertama, Allah mengingatkan kepada kita untuk selalu segala halnya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalau orang punya masalah baliknya ke Allah, itu masalahnya beres, nggak nambah. Tapi kalau misalkan orang punya masalah, larinya bukan ke Allah, itu nambah masalah. Yang tadinya 1 jadi 10. Ya, apalagi cerita sama orang. Ya. Punya masalah cerita sama orang. Haji, saya lagi punya masalah. Ini kalau paginya aman, beres dia cerita. Pak Haji, datang Ustaz Khalid. Dia cerita aja. Akhirnya masalah semua orang tahu. Tapi kalau ke Allah beda. Ya, kita sujud, kita ngomong, ya di dalam sujud kita itu kita ngomong, Allah yang benar, tidak ada yang tahu. Siapa yang tahu? Sedangkan Allah alim bi dzati sudur. Allah yang tahu apa yang ada di hati kita dan diri kita. Jadi nggak ada yang tahu. Tapi kalau kita cerita ke orang, kecuali orangnya memang ahli di bidangnya, ya bisa menyelesaikan masalah. Makanya iza wusidul amru bi ahli faqad sa'an. Kalau perkara-perkara masalah-masalah dipegang bukan ahlinya, lihat hancurnya, lihat rusaknya. Wal haditsus tsani ajazani bihil alama Sayyid Ahmad Al-Mursidi Al-Misri ba'da an ajazani bihi Sayyid Abdul Wahhab bin Ahmad Farhat Asy-Syafi'i al-Masyayikh musalsalan bil awliyat bil awaliyah ila Abdullah bin Umar وابن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا
man fil ardi yarhamukum man fis sama wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Maulid dan salawat, barakahnya doa kita. Mudah-mudahan segera Allah angkat penyakitnya, kita dengan kesabaran dan kesehatan. Allah ya batin. Biniyati syifa wa daf'il bala wa qabul du'a bijah Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Habis sholat, ya sholawat Maryamnya 11 kali. Setiap habis sholat jangan tinggal. Jangan lupa pernah indah sahkan tuh baca lakot aku, ya paling sedikitnya 7, ya lakot aku baca setiap habis sholat. Jadi habis lakot aku langsung nyambung sholawat karya 11, ya. Jadi lakot aku 7, sholawat karya 11. Bukan apa-apa, karena zamannya berian ngeding kapur, saya sakit sarang sampai sedaki wadah, saya sehat ada omong. Nah yang sehat-sehat ini meninggal, yang sakit masih ada. Takutnya sampai ke kita, tapi mudah-mudahan Allah kasih kabar. Ya kalau kita mau meninggal dunia, kita istiqomah baca lakon Yakub, Allah kasih kabar yang enak. Allah kasih kabar yang enak. Ya, itu saja. Mari kita tutup dengan doa. Mudah-mudahan apa-apa yang kita laksanakan ini dipandang rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam wa rasulullah Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam Rasulullah jami'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama la nihayata li kamalika wa adada kamalika. Allahumma ajirna min al-dharar wa ajirna min al-badar. Allahumma ajirna min al-ibtila wa ajirna min al-ibtila. اللهم زدنا من كل حرام من الفاعل اعمال الزهر من غد يوم زيد الزرع ومن عافيه ولها من الدنيا خيرها ومن الاخره نعيمها. اللهم اجعل اولادنا واهلنا ومعنا وهذا الجماعه وهذا الجماعه مجلس ريحه المصطفى ومن حوله من اهل محبتك ومحبه رسولك الكريم ومحبه اوليائك الصالحين وانصرنا في الزقاط في الدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد في الأمي وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.